Jancinna Puang Allah Ta'ala materre tu. Iya. Bisa jadi pada saat kita menikah, messi nyawata, de' gaga sappoe pole. De' gaga amureku pole. Mage, wedding jaji napandang materie. Tetapi Allah beda. Justru engka napassediangaki Puang Allah Ta'ala. Justru banyak orang setelah menikah, tatimpa dalena. Wettunna de'pa nabotting mancaji kallolo mopi, de' namanessa jama-jamanna. Iya. De'pa gaga bolana. Setelah menikah beberapa tahun kemudian, Allah yughnihimullahu min fadli. Iwerengngi asagenangeng ri Puang Allah Ta'ala. Jadi janji Allah itu benar. Masagena tu, masagena. Dan saya jalani itu dalam kehidupan saya, hadirin sekalian. Mahonoro mopa ubarani botting, makkedani keluarga sesa, aga melo mupanrangi anakna tauwe. Na tau sogi benemu tu he. Upodangi indo anake makkedaka, melo moki ga pada Pertamina. Magi na Pertamina? Mulai dari nol. Ya, jadi walai beneku loka makkontrak, makkos-kos. Indomie ubagi dua. Bettuanganna Indomie ero, wanre wenniwi, wanre ele toi. Siddi Indomie. Gaji saya pada saat itu, hadirin sekalian, 180 sebbu siuleng. Nah, di Kementerian Agama dulu itu. Alhamdulillah, sekarang ini saya merasakan kesabaran itu dalam pernikahan ternyata butuh. Saya ulangi, untuk Ananda Rival, ya. Ananda Rival, pertama, tetangga madecengi sininna tau engkae murusui pernikahatta, mappammula tomatoatta ya hepoko. Yang kedua, sininna sumpulolota ya engkaewe hadere bantuki. Yang ketiga, ya engkaewe simata millau doangki assuanni, mudah-mudahan acara kita ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, iyanaritu untuk pengantin laki-laki Rival ini harus memperbaiki niat. Niatta. Terus terang, Bapak Ibu sekalian, nappaku mappangaja botting tangesso. Biasana wenni. Iya. Tapi memang kejadian di sini tempat ini ya, sudah sering. Ya. Napanna, kebetulan hari ini sebenarnya saya sudah dijanji sama Bapak untuk beberapa bulan yang lalu. Masih bulan 12, Pak, ya? Ya. Seandainya de' uwajjanci, de' ulao mai. Karena hari ini saya berduka, om saya, Wakil Gubernur Sulawesi Barat, meninggal tadi pagi, akan dikebumikan di Jakarta, Taman Makam Pahlawan, dan dihubungi langsung oleh Bapak Prabowo untuk dimakamkan di situ. Jadi saya tinggalkan sebentar, nanti setelah itu kami berangkat lagi ke Makassar, mengantarkan beliau ke Jakarta. Bapak-bapak, ibu sekalian kami hormati, lisuka pemeng makkeda, ananda calon pengantin laki-laki ini yang pertama yang harus kita siapkan adalah niat. Aga niatta? Bahwa pernikahan itu adalah ibadah terpanjang. Kenapa dalam agama disebut pernikahan itu adalah ibadah terpanjang? Karena dalam pernikahan itu, inilah ibadah yang disebutkan oleh Nabi yang mendapatkan pahala besar. Yaitu narekko purani matu mallaibinengeng disahkan oleh agama dan negara, ya, sudah mengucapkan janji suci, di situlah tatteppani tu appalang marajaewe yappunnai. Kenapa? Karena dalam agama disebutkan, Bapak-bapak, Ibu sekalian, bahwa narekko meloki lolongeng appalang maega, bottingki. Iyatona lalenna malomoki tama suruga. Malomo tama suruga tauwe. Kenapa disebut dengan ibadah terpanjang, Bapak-bapak, Ibu sekalian? Karena kalau seorang suami istri hanya menyentuh tangan istrinya saja, itu mendapatkan pahala. Yakkatennimi limanna baineta lakkaitta, 10 appalanna. Yakkatenniwi, agana jolo yakkatenniro? Apapun yang kita lakukan dengan suami istri ini, pasangan ini yang sah, itu pahalanya besar. Coba, kalau ibadah yang lain berbeda, ada waktunya. Contoh sempajangnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Iyaro sempajangnge engka wettu-wettu pura natoro Puang Allah Ta'ala. De naweddikki massempajang loro narekko tania wettunna. Tanaiki gare pura monomokki massempajang loro. Alhamdulillah. Massempajang assara? Oh, depa. Iyanaro wasaro. Depa naweddikki massempajang assara narekko tania wettunna. Yekko tapigau i tania wettunna, berarti magani. Dena marigaga, pa iya bangsaku mappasijamaka. Ya, kalau musafir ada yang namanya jama atau bisa dikasar. Ya. Ibadah haji juga begitu. Tidak bisa dilaksanakan kalau bukan musim haji. Nanti di bulan Zulkifli. Hah? Zulhijjah. Iya. Nanti di bulan Zulhijjah baru boleh melaksanakan ibadah haji. Begitu juga dengan ibadah puasa Ramadan yang wajib ini. Hanya dilaksanakan di bulan Ramadan. Tetapi yang namanya tau mallebinengeng, ai, degaga itella engka wettunna, setiap waktu. Iya. Setiap waktu. Kenapa disebut dengan ibadah terpanjang? Karena memang pahalanya besar. Karena dalam pernikahan itu ada ibadah yang kita jalani. Ya, biasa takkaboromi sibawa beneta, sibawa bapakna, engka appalanna. Apalagi ko mappangewa ceddeki. Biasana tu ita, iya ko mappangewa ceddeki sibawa ambo anatta, sisenna matu baikanni, siamani, pada sibotting parue. Apa iya biasa iya ko maccarama bottikka, tettonga, napakku tau tudang pada botting parue. Mari mitanya makkunrai sidappeku. Seandainya nangi makkunrai sidappeku, nafotoka nangi iyae, menre si media sosial makkada pura kawing Pak Ustaz. Macam ini beneku kutoe. Istri saya ada ikut karena nanti dia bawa mobil. Hadirin hadirat kami hormati. Jadi pernikahan ini dalam agama disebut dengan ibadah. Kenapa? Dan memang dalam pernikahan itu besar pahalanya. Iya. Besar pahalanya. Bersenda gurau saja dengan istri kita besar pahalanya. Dengan suami kita besar pahalanya. Jadi untuk ananda ini ingat baik-baik. Niatkan pernikahan ta sebagai ibadah. Jangan ada tendensi yang lain-lain dulu. Niatkan mengikuti sunnah Nabi dan niatkan bahwa saya melangsungkan pernikahan ini karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, tana-tana ini gere yolo. Ya, jadi jolo dape-dape ki gere kole. Magaga ni perasatta melo botting matu ya. Jogere wakade. Pabbaja Pare-Pare. Narekko purani botting tauwe nomoro siddi, ibukkarangngi 180-na dalle. Jadi, pernikahan itu ternyata membuka pintu rizki. Tabbuka dalle. Niga makkeda? Puang Allah Ta'ala. Makkeda denre ayat ubacangakki makkeda, "Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli." Iyako makanja niatna botting, maka engkai Puang Allah Ta'ala natimparangi dalle tenrisana-sanai. Allah akan berikan kemudahan dan Allah akan berikan kekayaan. Contoh, tabe taddampaika, ibu-ibu sekalian. Saya ini dulu menikah, makurang to lo bolaewe. Ni tabbang paddika. Alhamdulillah, sekarang ini saya sudah punya jabatan. Alhamdulillah, engka tona kasi bola waccinong-cinongi, engka tona kendaraan, engka tona buru wale, apa pabarreku. Iya, pabarre kaluku. Pabarre, ka pabarre mato sana to. Bettuangenna ada ya he, jancinna Puang Allah Ta'ala materre tu. Iya. Bisa jadi pada saat kita menikah, mesti nyawata, de gaga sappoe pole, de gaga amureku pole, mage, wedding jaji napandang materi. Tetapi Allah beda, justru engka napassediangaki Puang Allah Ta'ala. Justru banyak orang setelah menikah, tatimpa dalena. Wettunna de'pa nabotting mancaji kallolo mopi, de' namanessa jama-jamanna. Iya. De'pa gaga bolana. Setelah menikah beberapa tahun kemudian, Allah yughnihimullahu min fadli. Iwerengngi asagenangeng ri Puang Allah Ta'ala. Jadi janji Allah itu benar. Masagena tu, masagena. Dan saya jalani itu dalam kehidupan saya, hadirin sekalian. Mahonoro mopa ubarani botting, makkedani keluarga siesa, aga melo mupanrangi anakna tauwe. Na tau sogi benemu tu he. Upodangi indo anak'e makkedaka, melo moki ga pada Pertamina. Magi na Pertamina? Mulai dari nol. Ya, jadi walai beneku loka makkontrak, makkos-kos. Indomie ubagi dua. Bettuanganna Indomie ero wanre wenniwi, wanre ele toi. Siddi Indomie. Gaji saya pada saat itu, hadirin sekalian, 180 sebbu siuleng. Nah, di Kementerian Agama dulu itu. Alhamdulillah, sekarang ini saya merasakan kesabaran itu dalam pernikahan ternyata butuh dengan waktu yang panjang. Jadi, ingerrangi na, jancina Puang Allah Ta'ala makkeda, iyetu narekko makanja mui niatta botting, nawerekki asagenangeng Puang Allah Ta'ala. Jangan menikah karena hartanya. Jangan menikah karena kecantikannya. Jangan menikah karena keturunannya. Tetapi menikahlah karena ibadah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke? Wai, de' nasabbara balinna bali. Terima we. Masya Allah. Mudah-mudahan matu ko purani botting matu ya he pene sejahtera ni. Ya, ko wite retta-retta na wedding mancaji anggota dewan. Amin. Insya Allah. Ya, insya Allah. Hadirin sekalian kami hormati. Kemudian yang kedua, bahwa dalam pernikahan itu kita harus mempersiapkan yang ada tiga I. Pertama, iman. Yang kedua, ilmu. Yang ketiga, ikhlas. Telluna, aga denre? Ilmu. Ikhlas. Iman. Iman. Ah, tabale-bale de' marigaga. Iyetu narekko botting baru melo pangajari, de' na gaga pikiranna ku he. Okko meni kamara'e. Agaro matu ko pigau ko wenni mi. Apalagi ko bosi-bosi toni. Dua tu matau marajjing pangajari. Pertama, botting baru, kedua, to nakenna musibah. Ko botting baru pangajari, namo pekko bateta pangajari mabbusa timewe, iyaro napikkiriki uppanna wenni. Iya, uppanna wenni. Hadirin sekalian. Jadi ada tiga nah. Pertama, iman. Teppe'ta. Iya ko de' tulle jama manengngi parentana Puang Allah Ta'ala, namoni siddimi, iya manessai. Aga ero sempajang lima wattutta. Makanya mo sempajatta. Hah? Magai, maga mo pengaji. Ingerana, idi tu buranewe sebagai imam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kita ini pemimpin dalam rumah tangga. Iya ko nitaki indo anakta, anakta tamassempajang, macco toni anakta tu. De' na gaga harga dirinna lakkaiwe, narekko de' na makanja agamana. Mohon maaf, namo matanre sikolana, mega waramparanna, ko makurang agamana, apalagi de' nassempajang, itu tidak ada harga dirinya. Iyapa nayasengngi pemimpin rumah tangga, narekko makanja agamana. Itu tadi, engka teppe'na. Memiliki iman. Nah, iyanaro teppe'na ipake, sekurang-kurangna na, narekko de' tulle jama maneng parentana Puangnge, ya, iyaro sempajang lima wattutta tajagai. Makanja tu narekko sigande-gandeki siba beneta jokka masigi e. Apalagi ko botting baru, ha, samanna sadi turi melo subuh. Hadirin sekalian kami hormati. Nah, yang kedua yaitu ilmu. Aga parelluang? Pengetahuan agama. Yang kedua, psikologi kita. Musti irissa makkeda, oh, iyaro beneku iya makkua napoji he. Oh, iyaro lakkaiku iya makkua napoji he. Hindari hal-hal yang bisa merusak rumah tangga kita. Siaga ni umurutta makkukkuae? 21. 21. Jako makkedaka malolo, mega matoto matoa pada nana e. Tapi kuitte mo lelena iya sudah dewasa. Macca ni to? Macca maga. Masya Allah. Alhamdulillah. Siaga ki massilessureng? Tellu, Kak. Tellu ki, anak kesiaga ki? Pertama. Ah, pertama. Kalau orang mengerti tentang ilmu kehidupan, rata-rata anak pertama itu maccani tuo. Macca moki tuo to? Tuo mo. Tepakko gare limatta he. Bisa tu ya. Ai maraja. Maraja to tongeng linona insyaallah. Iya, maraja sappa-sappa na pakkareso ya he. Ini limatta na. He, pakkareso, masya Allah. Masih pura le topa. Rata-rata yoro biasa karena saya di kantor urusan agama juga. Iko engka anana melo napabbotting, napitangnga-tangnga, Ustaz, magaga kita jure-jure limanna, makkadaka alhamdulillah, masempo dalle tu. Ya, masagena dalle'na, mattuju jama-jamanna, insyaallah, ire maseri Puang Allah Ta'ala. Itu kali cicang kita. Ah, cocok nih, mancaji anggota dewan nih matu. Yang ketiga adalah ikhlas. Aga itella ikhlas? Kita harus rela membanting tulang untuk keluarga sebagai kepala rumah tangga. Karena setiap apa yang kita bawa pulang ke rumah itu sedekah. Dan sedekah yang paling besar pahalanya adalah memberikan nafkah kepada anak istri kita. Issamui tella suami. Semua uang milik istri. Kado-kado nih, ro? Kalinga. Ya, jadi semua uang milik istri. Iya narekko idi buranewe meloki masempo dalle, aja tamakeddi ko beneta. Tapi rata-rata wita tudangi makkunrai maneng mi. Nasiagami burane. Iya. Jadi, orang yang memberikan nafkah, seorang suami memberikan nafkah kepada istrinya itu sedekah. Tiri pusetta wali-wali, nassabari loki massappa dalle makkalawa, mappalao untuk keluargata, itu sedekah. Depa na marakko yahe pusetta massappa dalle, engka memani malaika e millau doangiki. Iya. Itu bagusnya itu setelah menikah. Maka, apapun yang dilakukan oleh seorang suami istri, bahkan lomi makkalawang massappa dalle pun juga termasuk ibadah. Jadi ibadah itu bukan sekedar di masjid saja. Salat, zikir, baca Quran. Tapi lauki massappa dalle untuk keluargata juga ibadah. Jadi baja sangadinna harus ki ikhlas tarima ya. Ya, aja ki manoko-noko. Iya, kado-kado nih ro. Waleki kisah. Ini kisah nyata. Supaya dena kado-kado tutu. Iro anre gurutta almarhum Sanusi Baco di Makassar, engka nengka wettu nasuroka nalenga parenta. Na, sappako botting, mappammula botting paru lettu botting malaungnge. Mutanaiwi. Aga nautanaiyangngi Puang, ada nasiddi bawa pakkutanamu, magaga pinadditta pura botting. Jadi iyaro iya jokkana sappa botting paru. Ya. Nappai kapa duangngesso purana botting utanaiwi, di magaga pinadditta pura botting. Aga nabaliangengka? Makkeda, "Alhamdulillah Ustaz, ittana nyamangnge wabbeang." Iya. Manyameng maneng seddi Ustaz. Ittana naseng wettu wabbeangnge ternyata manyameng pare narekko pura botting tauwe. Aga nyamangngi mi? Namo mettu beneku manyameng to. We, wangi pagaha. Tattumpu ajena beneku, wimmau ajena, magaki sayang. Seakan-akan dunia milik berdua. Manyameng maneng. Lokka beneku WC we wantara. Lokka beneku melo lo pasae mambalanca wantara. Kenro-kenro jokka wantara usibawang. Pokokna de melo massarang, upoji beneku. Makkadaka, "Oh, pengantin baru ya he." Seakan-akan dunia adalah miliknya berdua. Pokokna manyameng maneng. Lokasi sappa botting yase-yasena cede yaro. Pengantin yang usianya 5 tahun. Tabe, magaga penaditta purata botting, adanna, sidi bawa pedakki Pak Ustaz, sabbaraki. Magi na dena pada botting parue? Na pada-pada pura botting. Magaga penaditta pura botting, sabbaraki Pak Ustaz. Magi na sabbara, engka manenni aslinna lino. Iyaro wettunna nasa sipoji-pojika emma'na, we, makko pagaha, de gaga carita-caritana. Makko na makko e, de nengka nanna-nanna, magi ha puraku botting, capapa, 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 capapa. Moto tinro manenna, masserringi manenna, mannasu manenna. Nantarana lo massikola manannasi. Melo si matinro manannasi. Melo i makkoro manannasi. Dena paja manenna Ustaz. Sabbaraka. Okko tengngana to egae nacerika idi buranewe, sabbaraki. Nah, ingerang ya, sabar. Kalau siro. Ingerang ya, sabar. Itu pola yang kedua. Sabar. Jadi sininna nasi kekuranganna beneku usabbarakeng. Saya terima kekurangannya. Dalam memang pernikahan itu kita bukan mencari kecocokan. Iyako engka tau botting makkeda, "Ai, de' usi cocok ya ero. Meloka massarang." Hati-hati. Pernikahan itu bukan mencari kecocokan, tetapi Allah yang menyatukan hati kita. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau. Makanya nanti pada saat mau akad, tapodangi matu tegehe calon matuanna he. Di, tapodangi tabici-bici manitutta di makkunraie. Iyako masyahada'i matu ana'ta buranewe nabaca asyhadu an la ilaha illallah, iyaro matu makkunrai laleng kamara, tabici'i makkeda sambungi na, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iyana aga-aga he temmassarang. Insyaallah ya. Iyako parellui ya, jarang jadi, jarang wita tau ko mai he di tana Ogi e, ipasitudangeng makkunraie buranewe. Purapi matu kawin nappa ipatama kamara'e. Kalau kita di KUA itu tidak. Ya, engka moto mulai de' magaga, jangan dipaksakan. Artinya, suruh sambungi syahadatna lakkainna. Kalau suaminya mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, suruh benena sambungi laleng wa asyhadu anna Muhammadun Rasulullah. Sabar. Musti sabbara ka Ustaz. Ya, ko de' usabbara, de' ubertahan. Coba bayangkan inasa Pak Ustaz. Engkai sibawakku pole, mattengngangnga minung kopi sibawa, takko maggappo-gappo agaga laleng. Makkeda kasi macai si iyaro. Manenna tiap aja. Jadi makkedani sahabatku, "De' mangingngi mangkalinga benemu manenna." Adanna lakkainna, "Mabiasa tona, ha?" Makaleleni seddi ko de' mangkalingi manenna. Jadi, iyewe doccidinna he sudah terbiasa dengan frekuensi suami istrinya saling marah-marah. Ya, tapi ko wita he sabbara maneng makkunrai ko he. Masya Allah. Macantik-cantik maneng. Alhamdulillah. Sabbara maneng ki di. Sabbara ki ko matinro. Ya. Yang ketiga, jokka ki sisappa botting. Ternyata usia pernikahan yang saya cari itu kurang lebih 15 tahun. 15 tahun. Siagani usia pernikahatta Puang Haji? Adanna 15 taung kurang lebih. Magaga pi naditta pura botting, aga naseng alena bos. Yase pi nasabbara ye, alena bos. Magi na alena bos Puang Haji? Adanna, iyero iya kepala dinas ka, punggawa ka ko kantoro e. Lisu ka pole makkantoro, nappa ka no pole oto e, tappa engkani makkeda, "Pak, alliangnga jolo lambaci ko pesae." Jokka ka lo malliangngi lambaci ko pesae. De' umasiri mabbaju dinas jokka, nasaba itu cara kita menghargai perempuan. Pokokna alena bos. Namo melo macai, melo maga, pokokna aja mewai. Aja mewai ya. Pokokna ko naceriki beneta, ana pesangira, ya, pesangira. Mage nasaba penghargaan kita kepada istri itu besar. Sitongenna tu idi buranewe, de' to mitau ko benewe, de'. Lai hargaimi. Ya, menghargai istri kita. Karena kelemahan seorang istri itu, perempuan itu ada pada telinganya. Okko lo cidinna. Nappa itu massama-sama marajaki. Maselanni. Ai, macai bapakna. Apalagi mabbicara kosraki. Nah, makanya kita seorang suami ini menahan diri. Makanya dalam agama disebutkan jangan membentak istri, apalagi memukul. Karena itu hal yang dilarang dalam agama kita. Tongeng ini buranewe mawataki, nayekia aja naipigau ero. Karena perempuan itu adalah makhluk yang lemah lembut. Iko meloki lemmaki beneta tabici-bici i. Makna, wallekko ulaweng 50 kilo. Contoh. Contoh gere. Contoh. Supaya malamma-lamma si pinaddinna. Yako mappamula si macai je ko bolawe, tabici si. Ayo kita pergi belanja di pasar. Wallekko iPhone 15. Namo kawenami. Agi, agi. Karena perempuan itu sensitif telinganya. Makanya perempuan itu harus dijaga ini pendengarannya. Aga tosi pale kelemahanna buranewe, okkoi pakkitanna. Nah, pada penglihatannya. Di penglihatan inilah perlu perempuan menjaga auratnya. Kenapa? Karena harta yang paling besar dalam rumah tangga itu adalah istri. Ya. Iya ko engka makkunrai de nisseng jagaiwi hartana lakkainna, mengumbar auratnya di media sosial, berarti, ya, nappita-pitangi waramparanna lakkainna. Namo pekko eganna waramparang, degaga masalah bolaewe, degaga masalah otoe, usahae, tidak ada masalah. Namo melo nala te alai, tapi siddi bawang aja mualai. Harga dirinna makkunraitta. Istri kita, jagalah auratnya istri. Aurat istri itu hanya untuk suaminya. Harta yang paling berharga dalam rumah tangga adalah seorang istri. Ya. Jangan sampai kita merasa bahwa engkana otoku, engkana bolaku, engkana usahaku, alena mani bawang. Meloi mattitto, mallep titto, de mabbaju dan seterusnya, alena mani bawang. Itu hal yang fatal dalam agama. Justru kita dianjurkan untuk bagaimana menjaga harta kita. Kan makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Na idi ro buranewe sampo-sampongi siremu keluargamu. Makkotoro pe masabalikna, jangan sampai kita menganggap bahwa harta yang paling berharga adalah usaha kita, bukan. Justru anak istri kita itu harta yang paling berharga. Mega tau makkukkuehe, mega bolana, mega waramparanna, engka usahana, tapi dena melo mabbene. Deto gaga kohe. Deto gaga. Engka to tau makkunrai, mega usahana, bahkan sudah ada jabatan, tapi dena melo mallakkai. De muruntu nyamanna lino. Oh, terus terang. Banyak orang-orang kantoran itu biasa curhat sama kami itu, makkeda, "Ustaz, magi ro iya depa uruntu nyamengnge?" Makkeda ka, "Maga memengnge?" Adanna, "Iyaro naseng iya engka mani uwolai. Iya. Saya punya investasi, saya punya harta, tapi de nengka namatenna pinadikku monro bolaewe." Makkeda ka, "Pura memangki ga botting?" Adanna, "Depa." Nah, jadi pernikahan itu memang dalam Al-Quran disebutkan bahwa litaskunu ilaiha. Kalau hidup kita ingin tenang, ingin bahagia, maka kita perlu ketenangan. Apa ketenangan itu? Bersama dengan pasangan-pasangan kita. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang terakhir, bahwa iyako puraki tu botting matu na, tausahakan yahe. Tatimpa-timpai bolata. Bettuanganna bola yahe bukan berarti rumah, tetapi rumah tangga kita dengan membaca Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Iyako tamaki matu kamarae sibawa indo anakta, tamaki kamarae to sibawa indo anakta, aga ipigau? Tamaki kamarata na, bacaki Bismillahi tawakkaltu alallah. Magi naparelluki mappisanre ri Puang Allah Ta'ala, karena daya dan upaya kita ini ada batasnya. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melindungi kita dan membimbing kita, maka insya Allah, yenro matu nalomo-lomoiyangi sininna pappisussa dalam rumah tangga. Sementara dalam rumah tangga itu, Pak, degaga tau, degaga sussana, degaga masalana. Betul apa betul? Iya, ko puraki tu mallebinengeng na, taseng ammani makkada manyameng matteru tau ede. Iya, de. Nabi lagi pura mallebinengeng, engka mopa masalana. Contoh, iyaro Nabi Nuh, Nabi Nuh iyae, benena dena mateppe, anakna dena mateppe, masalah ga iyaro? Masalah? Masalah. Suaminya adalah seorang nabi, tapi istri dan anaknya kafir. Masalah iyaro, masalah loppo. Engka to tau liwe' kanja'na lakkainna, tapi madorakai bainewe. Liwe' kanja'na bainewe, tapi madoraka lakkaiye. Itu masalah besar dalam rumah tangga. Engka to tau, hadirin sekalian, ustaz lakkainna, tapi bainena napoji mallep TikTok e. Napitangngi aura'na. Itu tantangan juga itu. Engka to tau makanja benena, makanja lakkainna, makanja anakna, matuanna si masalah. Jadi de tu gaga rumah tangga sukku. Semuanya ada masalahnya. Makanya saya katakan, ketika masuk dalam rumah, keluar rumah, baca ini. Iya miro ya wala paddoangeng ro. Baca itu. Appesanreki ko Puang Allah Ta'ala. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dena gaga cau yero. Yako idi punna sara meloki misseng manengi aga napigau lakkaitta saliweng, beneta saliweng, siladdaki mawasiwi. Yalani HP-na iparessa tassiddi-siddi, dega gunana. Natambaimi masalaewe. Bagaimana caranya? Minta kepada Allah untuk melindungi pasangan kita. Okkoki Puang Allah Ta'ala. Percayakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko tori curiga, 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 capa-capana assarangeng. Ya, allagangeng. Degaga capa-capana, justru menambah masalah. Jadi caranya itu okkoki paddoangetta millau ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan perlindungan kepada pasangan kita. Terutama matu narekko tasaliwi bolata, ingerrangi naa, namo pekko sicairetta sibawa beneta, jangan pernah lupa jabat tangan, cium tangannya. Biasa moki cium tangan ko bapakta, emakta, beneta. Iya, tecce di tekado. Toh? Upagguruki carana di. Pallisei pajjamata na. Iya ko tajamai beneta, tapasitumpu i capana, pakko gere limata. Iya, aga mi pigau? Apa ke carana? Ya. Ini ke sini, tunjuk tajinya. Nappa tabacang salawa, nappa timoi limanna. Iya ko purani matu nimo limatta beneta, idi si mimo limanna. Nah, begitu cara Nabi. Makkomoro gede, Bu. Hah? Iyapa nimawi limanna lakkainna narekko matterima gaji wi. Malleppai tauwe. Ya, utaneki jolo e, Bu. Ibu. Niga tau kaminang mega dosana? Lakkaitta ga to idi? Hah? Suamita. Suamita. Suami itu tidak pernah berdosa, tidak. Cuma zalim. Ya, suami itu tidak pernah berdosa kepada istrinya, tapi zalim. Ya, kenapa zalim? Karena kalau ada seorang suami yang melihat istrinya tidak sholat, maka itu zalim namanya. Kalau ada seorang suami melihat istrinya tidak berpakaian syar'i, tidak menutup aurat, itu zalim namanya. Contoh si, yero sitongenna idi buranewe, ngeraina, yero sitongenna idi buranewe menafkahi. Yang dimaksud dengan menafkahi, aja muceri benemu narekko de gaga aga-aga lenne ya sene mejange. De nannasu dan seterusnya. Justru tugas suami itu menafkahi. Yero la benewe sitongenna nabalimi mannasu-nasu. Dan itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu saya ikuti. Iya kuwita kasi beneku pappada-pada ka pakkantoro. Iya kuwita kasi beneku matekko mannasu-nasu, upodangi makkeda, "Isaliwaki manre di." Ya, saliwaki manre. Amang, degaga masalah. Tapi narekko timpa lo boyo na degaga lenna-lenna kurang muakkanyuangnge detto gaga, gangkana mancaji caini. Allaganni. Justru seorang suami itu punya tanggung jawab besar, yaitu menafkahi. Idi panrei anakna tauwe. Jadi, itu matu tu tanggung jawabna ambo anakna beneta, pindah ke kita itu. Ya, menafkahi lahir dan napikkiriki ni jero kasi maka rupana itu sineng. Rupana tu sineng. Ya. Menafkahi lahir batin. Jadi tugasta memang tu buranewe. Iyaro nabitta narekko nita kasi benena tammannasu, alena lo mannasu. Nita mallapo sessae, alena massessa. Makko kiro matu, ah. Insyaallah. Masya Allah. Oh iya, pujiang iya, Pak, tadi kado-kado mi, insyaallah. Iya, insyaallah. Ama. Itu sunnah itu, sunnah. Jadi istri itu bukan pembantu. Istri itu pendamping. Betul apa betul? Nakalinga mogo rambu anakta. Istri itu bukan pembantu, tapi pendamping. Mendampingi hidup kita. Itu nyamanna narekko engka lakkaitta macca mannasu-nasu, macca baliki, ai, maupaki tu. Tapi ko engka lakkai mappanrasa-rasa, tulak balangi tungke-tungke wenni Jumat. Ya, palennakeng di 5000 yawana engka ngoloanna. Saya kasih ki contoh, Bu. Ibu, iko engka bene lakkaitta, liwe keddona. Tapoji ko makeddo lakkaitta? Agana jolo makeddo? Hah? Tapoji ga? Iya ko engka lakkai pura pangajari pa'na, assempajang-sempajang mani he. Dega tamasiri mitaka massempajang lima wattu, nangka kitu terima HP, matole, matole, matole puppu latu matinro, tamassempajang. Mappanenna lisu tengnga benni, dan seterusnya, dan seterusnya. Apalagi nalebbirengngi to saliwengnge naiya, walekki baca-baca. Iyako mannasu-nasuki, ya, iyako mannasu-nasuki, iyako mabbuatengngani nasu-nasutta, tabacangngi inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sampai nanti al-qadar, tateppuni niga asenna. Al-qadar itu maknanya perubahan takdir yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tillawi koro, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Pole kega iya baca-bacaewe, pole ku beneku. Ternyata iyaro turi nabacanga narekko mannasui. Ya, pole kega iyaro baca-bacana, pole ku nenena. Niga nenena? Anre gurutta Kali Sidenreng. Iyaro baca-baca ro. Iyako manreki, ko mannasuki, tabacangi iyaro, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Lettu capa'na. Aja tamarukka, pelan-pelan. Ya, jappi-jappiwi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Ustaz, siulenni de nabarubah. Ah, taselle baca-bacana, kasi baca kedua. Aga bacangi? Iyako matinroi tabici sebelah kananna doccilinna. Tabacai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bicawa. Nah. Jadi, ingerangi na kapesa-kapesa lemo ko wenni tengnga benni, nakkatani doccilinna bene makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tappa akkatani limana tappa oppangi bawani. Iya, hadirin sekalian kami hormati. Jadi, dalam pernikahan itu perlu yang namanya perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi makkukkuangnge he, luar biasa godaangnge. Godaan dunia, godaan luar, wanita dan seterusnya, luar biasa ya, luar biasa. Makanya yang saya katakan bahwa kita perlu perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, ada satu doa yang bisa kita baca semua, baik pengantin lama maupun pengantin baru, yaitu ketika masuk rumah jangan pernah tinggalkan pertama salam. Abbere selleki. Abbere selleki. Iko lisuki matu pole bola, pole ko kaunruange, lo bolata abbere selleki. Magi naparelluki mabbere selleng, wedding jaji engka manaha anu makalelle maccunro leki na de nirita. Iyako tamaki bolata na tamero aga maccunro leko idi mallinrungnge, yenaro biasa pasolai rumah tanggae. Apalagi narekko pole ku ko tasi'e. Macawe tasi'e ko di. Yetu tasi'e mega tu jing ko tu yabbiang. Nah, makanya saya itu ketika pergi ke pantai-pantai itu pakanjaki baca-bacaewe. Magai wedding engka ammana ko maccunro leki tabe. Biasaki mita coki maccio lo bolata. Dessa kada po coki pole kega. Wedding ammana engka jalmang koro. Itu masalah itu. Aja tangga sapele karena saya punya pasien itu banyak seperti itu. Iya. Ko purani iruqyah, ubura-buraiwi, ternyata itu masalahnya. Engka biasa maccunro lewi lima sibawa. Okkoro bolae lo monro, na iyaro agaga mallinrungnge jingero, de namelo mita siama iya he tauwe. Itu masalah ya tu. Yako tamaki ke bolata, abbere sellekki. Ustaz, de gaga tau-tau ko bolewe. Namo de gaga tau-tau, abbere sellekki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tappengka pole yase rakkiang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau kita baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Itu kita baca. Supaya taddempe ero gagero, de natama ko bolata. Yang kedua, baca Ayatul Kursi. Mappammula kitama, lettu maccanneta kuro laleng bola. Cappuna ye Ayatul Kursi tabaca. Apa manfaatnya, Ustaz? Mancaji sima'i okko bolata. Yang kedua, insya Allah, nalomoiyangngi dalletta Puang Allah Ta'ala. Ini yang saya dapatkan oleh guru saya ketika di Kalimantan itu. Kalau ada orang punya usaha, perbanyak membaca Ayatul Kursi tujuh kali. Yako meloki mabbukka usaha, yarega engka usaha-usahata, setiap subuh baca Ayatul Kursi. Insya Allah ya, mabbarakka ya tu. Ya. Kemudian yang ketiga yang perlu kita lakukan adalah memperbanyak sholawat. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun. Anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Salawat ini kita baca. Apapun salawatnya, mannasu-nasuki, assalawaki. Ya. Yeko terriwi anakta, assalawaki. Yeko terri lakketta, assalawatoki. Ya. Biasa gitu mita anak-anak, ya ko engka matu anakta naa. Ya, ko engka anakta. Insyaallah. Ya ko engka anakta terri de na melo paja terri, purani yaga de melo terri, alengngi indona. Magai, nasaba yetu biasa anana'e, makkomani ha batewe pattennangngi de na melo terna tuli terri, terri meki makkada maliwasa silolona pura manre. Meloki makkada madekka na silolona pura susu. Meloki makkada natoai namo detto. Wedding jaji ero anana'e muddaniwi okko detakan jantungnya ibunya. Ataukah napasnya ibunya, ataukah bau-baunya ibunya. Jadi itu sitongenna ye, narekko engka anak lolo terri de na melo paja, sapparang indona. Ya, sapparang indona. Itu siko lakkai de mi paja terri, sapparang benena. Wedding jaji engka aga nasappa tu. Ya. Oke? Insyaallah. Jadi sediani to. Pasaki ah. Aja tamasara nyawa na makkeda aga melo panrangi anakna tauwe. Yako makanja mui niatta napasegenaiyangi Puang Allah Ta'ala. Ita alena to mabbicara we. Dulu itu bukan siapa-siapa. Napandang enteng kasi tau makkeda to perrimo. De gaga wedding mupanrangi anakna tauwe. Alhamdulillah. Jancina Puang Allah Ta'ala na. Iya. Napasegenaiyangi Puang Allah Ta'ala justru pene tattambami dalle daraja e ri sisina Puangnge. Nappai makkeda sappoku yoro. Napaki nakui tau. Ya wita makkukuangnge he, yako de gaga-gaga tania sappo. Yako matu, ya. Yako matu engka aga-aga nappa makkeda sijikku yaro, siji pole kega, siji pole ko nene. Bela pa tu. Ya. Jadi ingat itu ya. Kalau niat kita baik, insya Allah, Allah akan berikan kita kesenangan dalam dunia berupa rezeki yang berupa banyak, dan Allah akan melindungi dalam rumah tangga kita, Bapak-bapak, Ibu sekalian. Kemudian marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga anak kita nanti ini di hari Senin dimudahkan, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jolo gare no Pak Guru-guru, macam ni kawin. Tapalamo asana beneta. Iya. Hah? Tapalamo? Iya. Ya. Coba garena, teteppu-teppu gare. Saya terima nikahnya. Saya terima nikahnya Tatiane binti Tamrin dengan mahar sebuah cincin emas dibayar tunai. Tidak sah. Ah, depa, depa. Depa, macai ni. Macai ni apa dah? Mana? Ada tiga aga benemu kue. Contoh, contoh ni. Latihan, latihan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, lancar ni. Jadi aja makkeda, meloka iya matu satu kali napas. Aja mo. Yang penting kuncinya tenang. Sebelum ki matu jokka untuk melangsungkan akad nikah, ingerang na, elo addampekki ko indo e sibawa ambo e. Ingerang na, de tu gaga pappideceng nawerekki Puang narekko tania tomatoatta. De to mita deceng narekko tania tomatoatta. Namo pekko kanjana usaha narekko de gaga tomatoa, de gaga hargana. Tidak ada nilainya kalau kita punya harta banyak, tapi tanpa orang tua itu tidak punya nilai. Oleh karenanya, sukku mana mopi tomatoatta na. Mohon maaf, saya tidak punya orang tua. Bottika kasi degaga. Ni tete bawang makasi tau e. Alhamdulillah, Allah berikan kita kesempurnaan. Nah, engka mana mopi tomatoatta. Jangan sampai kita menganggap bahwa orang tua dalam hidup saya itu tidak ada apa-apanya. Justru mereka mendoakan kita siang malam. Namo tagarra bene indotta sibawa ambotta, tettak itu nasayang. Iya, tettak itu nasayang. Terus siang malam namo tomatoatta to. Ya, insyaallah aman. Oleh karenanya mari Bapak Ibu sekalian kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga yang hadir ini juga mendapatkan berkah, dimudahkan rezekinya, yang punya masalah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma inna nas'aluka bi annaka antallah, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamna warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Barakkana Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas kekurangan ucapan saya yang setinggi-tingginya kepada keluarga kedua mempelai, Bapak dan Ibu, atas undangannya luar biasa ini, dan kita semua mewakili keluarga mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian. Dan insya Allah pada hari-hari yang akan datang kita dapat dipertemukan kembali dengan acara yang lain, insya Allah. Amin. Sekian, wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.